Banyak banget yang nanyain apa sih bestseller slime dari Slime Bintaro. Nah ini aku kasih tahu nih, ini salah satu bestseller slime dari Slime Bintaro. Yap, Nutrijel Slime. Nutrijel Slime ini banyak variasi warnanya guys. Dan kalian bisa lihat tuh, ini slime-nya cantik banget, super duper bening dan juga glossy. Slime ini teksturnya jiggly ya guys, jadi dia nggak terlalu stretchy, tapi lumayan stretchy kok. Saking bestsellernya slime Nutrijel, kita nggak akan kehabisan stok guys, soalnya kita selalu restock setiap hari. Bahkan suka ada yang order slime Nutrijel ini 30 piece, 40 piece, atau 15 piece. Banyak banget kan? Yuk dibeli juga Nutrijel slime-nya.